Hello, hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog na, kuv yuav tawm tuaj tham ib ob nyuag nqe lug na. Hnub no yog hnub tim 15 na, lub 11 hli ntuj 2025. Kuv vam hab ca sab tas suav dlawg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo na, lub xyoo tshab lug yuav txug tam sim no. Tej zag cov kws laug tias yuav moog saib neej saib tsaav, saib nruab saib ze, saib kwv saib tij. Cov hluas tias yuav moog ua nkauj ua nraug, yuav moog tham hluas nraug, yuav moog tham hluas nkauj, ua li ntawd na. Hnub no tsis muaj dlaab tsi, kuv yuav lug tham ib nyuag nqe lug na. Hnub no mas peb cov Moob Haam mas sib tshe dlhau lawm na. Yeej vim yog ua li tsis tim ib tug los tim ib tug na. Kuv mas kuv tas tim Kub hab tim Zuag tug peb txhad tau sib tshe dlhau lawm. Mas hnub no mas tus twg los has tas yog tim Kub, tus twg los has tas yog tim Kub nkaus xwb. Peb cov Moob Haam ces tsam has tawm lug sib tshe, kuv tas nyob ze tes kuv yuav rhu ib leeg ib ncaws taw, ib leeg ib ncaws taw xwb. Txhad zoo kuv lub sab xwb cov nyuag Moob Haam no na. Tsuas pum sib tshe xwb mas luag tej mas luag peb cov Moob Haam nkaus xwb. Nyob ze mas kuv ib leeg ib ncaws taw, ib leeg ncaws taw rau xwb na, yog kuv nyob ze na, tab sis yog kuv nyob dleb lawm. Yog ncaws siv zog mas yog ncaws Kub na. Tim tus Kub no yuav Zuag tsis yuav tag tag na, yuav ob hnub muab nrauj tes puab mas tab tshev Kub nkaus xwb, mas tshev Kub ntxuag kuv nkaus xwb. Hab nrug Maum Ntsis Qaav mas Kub hab Maum Ntsis Qaav peb mas tshev nkaus nkaus xwb. Tsis tas ntawd Ham Ib Nkaum hab Nkaj Haam tus tseem tshev peb hab mas. Peb cov nyuag Moob Haam no mas nyob ze mas kuv rhu ib leeg ncaws taw leeg ncaws taw xwb mas txhad li lab iaj. Tab sis nyob dleb lawm kuv tsis laib ncaws li mas kuv npau taws kawg. Hnub no tam sim no puab tsam has tas yuav muab Zuag Paj Thoj coj los mauj rua Kub hab no mas Kub lauj koj tes nyuaj sab li na. Koj, kuv hu xov tooj mas koj yeej tsis txais kuv li na. Kuv nrug koj pwv xam has tas tsam no plaub tuaj lawm yuav ua li cas no koj yeej tsis teb kuv li tes, ntshe kuv tsis npau taws, kuv tej zag kuv tsis tiv thaiv koj lawm hab na. Yus moog tham hluas nkauj tham hluas nkauj no, yus puas tau tham los tsis tau tham es puab yuav moog lam npaum no rua koj li koj tsis tawm tuaj has ib lus li yog cas? Koj laib quas puj tam sim no ntag ho dlog dlig na. Zuag Xyooj Tsiv lawm tes Zuag Thoj lug ntag ho, tsam no koj yuav tau quas puj ntag lauj. Yog koj tsis tawm lug pwv xam rua peb cov kwv cov tij ces yog peb tsis tiv thaiv koj lawm ces koj tes kawg laib quas puj hnub no ntag na. Tam sim no puab muab lam rua koj has tas yog tus me nyuam yog koj tug no na, tes koj tes laib quas puj laib me nyuam tam sim no ntag na. Has tas mas kuv xav xu ncaws taw rua mej cov hluas xwb. Tsam no mas kuv mas mag tshev kawg nkaus li na. Twg twg tus tshev kuv li xwb na. Hu xov tooj kom koj pwv xam rua kuv no mas koj yeej tsis txais xov tooj li. Koj tus Kub no na. Maum Ntsis Qaav los npwj koj li hab. Hu xov tooj koj yeej tsis txais li tes ua ntau tes Moob Haam nyob Amelikas teb, Moob Haam nyob Nyab Laj teb yuav muab peb ntxhua ntag ho. Niaj hnub muab peb ntxhua koj tsis hnov los? Koj tus Kub ko na koj tsis muaj hlwb li. Kwv tij hu lawm yuav tsum txais xov tooj os. Tsam no tes yog koj laib quas puj ces txhob has tas yog peb kwv tij nim tsis paab koj no na. Tham koj ua kwv na. Hnov ces teb kuv na. Tam sim no koj tus quas puj Zuag Xyooj no nyob Amelikas teb na, muab koj lub qai nthuav rua ub rua no li na. Tsis tshev koj tub leeg xwb, tshev txug koj nam koj txiv tub si. Mus tshev ntau yam na. Es koj kwv koj yeej tsis teb ib lus li, kuv hu xov tooj los koj tsis txais kuv li. Mas tam sim no koj ua kwv koj yuav hais li cas? Tub Npis no muab Zuag Paj Thoj no muab nrauj lawm. Ces has tas yog tus me nyuam yog koj tug no na, tsam no koj yuav teb li cas na, koj tsis tawm tuaj teb lawm. Koj tus quas puj nyob Meskas, koj tus quas puj Zuag Xyooj no tseem yog lug thaum es lug ntawd tes lug meb sib nrauj ho ces xyov yog leej twg tham rua nwg na, yog nwg txhaj le tej zaum tawm cov quas puj no cov qhov ncauj tuaj moog xwb na. Has tas yog tus Zuag Paj Xyooj no, tus Zuag Paj Thoj no, nws twb yuav nws tub Npis lawm na, tseem mus lam txim has tas yog koj plab me nyuam ntawd yog koj ua muaj no na. Tam sim no puab has tas muaj plab me nyuam rua koj no na, tsam no koj ua kwv koj yuav teb li cas na tsam no na. Koj tau plaub lawm ntag ho. Ub, mej cov hluas no mas tsis tawm tuaj teb dab tsi le, ua cas muaj kwv tij tsis pw xam rua kwv tij le. Kuv hu xuv tooj koj muaj peev xwm tsis txais kuv le na. Nrug koj pw xam koj cov plaub no na, koj tsis txais kuv tes, yog koj tsis txais kuv tes, Maum Ntsis Qaav tsis tiv thaiv koj tes, koj ces liaub le na. Has ncaj nraim na, peb cov Moob Haam no txawm twb tsis paab koj na. Cov nyob Nyab Laj teb, cov nyob Amelikas teb no puab txawm ua tug tuaj luag sab tod tog lawm na, twb tsis tuaj koj tog na. Es kuv txhaj tas cov Moob Haam no mas yog nyob ze mas kuv rhu ib leeg nca taw xwb mas txhaj zoo sab xwb na. Ncaws yus cov xwb, txhob ncaws puab cov, ncaws yus cov xwb mas tsis ntshai li na. Ncaws taw mas ncaws yus cov xwb, ho mus ncaws luag tus qhua mas luag foob yus na, ncaws yus cov xwb. Tsis sib paab, tseem mus tus tuaj tod tod, ib tug tuaj tod tod, ib tug tuaj tod tod na. Ces kuv ces xav xuas ncaws taw ib leeg ncaws taw li tsam no na. Seb koj kwv koj yuav hais li cas na. Tsam no tes koj tes laib yuav Zuag Paj Thoj no kheej kheej li na. Puab mauj has tas yog koj tus me nyuam le no na, cas koj tsis pw xam le, puas yog koj tug los tsis yog le, puab lam txim rua koj xwb na. Tsam no kuv paub tau has tas koj tus quas puj nyob tim Amelikas khib khib koj tes puab has lwj has lais rua kom tub Npis no xu sab tes muab thib rua koj no ne. Tsam no mej cov hluas no yog ua li cas lawm? Tsis ntsag twb tu li xwb na, tsam no plaub ntug luj mus no na. Tub Npis hab Zuag Thoj tug sib nrauj lawm na. Plab me nyuam ces mauj rua koj li lawm no na, has na cov tub YouTube has, cov nam YouTube hab cov ntxhais YouTube na. Has heev tshaj plaws mas cov nam YouTube hab cov ntxhais YouTube os. Mas koj ua kwv na, koj muaj xwm yeej tsis, kuv hu xov tooj mas koj muaj xwm tsis txais kuv li na, mej ntse npaum cas tsis pw xam rua peb le, tsis pw xam rua Maum Ntsis Qaav wb le. Cov Moob Haam nyob Xiav Khuam no mas Maum Ntsis Qaav wb ob tug txhaj le ntse hla hlo cov Moob Haam na, koj tsum has wb me. Maum Ntsis Qaav wb ob tug no ces ntse hla hlo cov Moob Haam tag nrho tag lauj. Koj tsum pw xam rua ib, ho cov nyob Nyab Laj teb ces Nkaj Haam ne, cov nyob Amelikas teb yog Haam Ib Nkaus ne. Ob tug los ntse hla hlo cov nyob Nyab Laj teb nyob Amelikas teb hab no na, ces peb plaub tsib tug no mas cov ntse hla hlo nws. Mas koj kwv no koj muaj peev xwm tsis teb peb li na. Plaub ntug tuaj no puab muab Zuag Thoj plab me nyuam mauj rua koj na. Tam sim no tes koj tes laib yuav Zuag Thoj khaj tua na, yog koj tsis pw xam rua kwv tij na. Tus twg los tus has le ne. Tam sim no seb koj ua kwv koj yuav hais li cas na. Mas nws zoo li ntawd na. Ho tam sim no Nkaj Haam hab Haam Ib Nkaus no ob tug tuaj Zuag tog lawm na, ob tug twb tsis paab koj lawm na. Tsam no tes koj tes tau quas puj khaj tua na. Ob tug tuaj Zuag tog lawm na, kuv txhaj tas nyob ze mas kuv rhu ib leeg ncaws taw, leeg ncaws taw thoob plaws suav dlawg na. Cov Moob Haam ces txhua tug tes kuv ncaws txhua tug li na, tab sis mas nyob dleb ncaws tsis laib lauj. Mas kuv has koj ua kwv na, muaj dlaab tsi koj hu kuv na, Plaub ntug luj mus no koj cas tsis hu kuv le? Kuv hu xov tooj koj tsis txais li na. Koj hu, yuav tsum hu rau Maum Ntsig Qaav wb me, cas wb hu koj nkaus xwb. Wb txhaj yog ob tug ntse hla hlo cov Moob Haas na, koj hu yuav tsum hu Maum Ntsig Qaav wb xwb os. Mas kuv has ncaj nraim los hov, mas yuav cov plaub no mas wb txhaj paub has xwb, lwm tus tsis paub has li os. Qha koj kwv li hov. Tsam no has ib nkaus hab, Nkaj Has ob tug tuaj zuag tog lawm na, ob tug tsis thab koj li lawm. Ob tug tseem npuv koj dlog dlias. Tsam no seb koj kwv koj yuav has li cas lawm. Tsam no plaub ntug luj heev li lawm. Plab me nyuam hov tes mauj rau koj li lawm has no no mas. Tiam sis seb koj puas khib tau, puab tub muab coj mus pw ob peb hnub lawm, puab mam rov qab muab nrauj lug, yus mam rov qab khawm no seb yus puas khib xwb os. Mas txawv kawg lauj. Tam sim no yog yus xav tau quas puj zoo nkauj tes mus saib zoj tus twg tus zoo nkauj tes ham lwb kag tes puab muab nrauj tes yus khaws nkaus ntag na. Tam sim twg yus quas puj tes, twg tau quas puj zoo nkauj tes mus ham lwb li no xwb ces puab nrauj kag tes yus laib kag quas puj ntag na. Tsam no mas twg tau quas puj zoo nkauj tes ua li no na. Tsam no tes nws muaj vib thi lawm lauj. Tsam no tes koj saib zoj twg tus quas puj zoo nkauj tes ham lwb kag tas, koj tus quas puj no, na yawm tod, na yawm nuav, yawm nuav tham heev li lawm. Na me nyuam saum puas yog koj tug a no tes puab xu sab puab muab nrauj kag tes yus khaws nkaus, ces laib quas puj zoo nkauj lawm. Yog tus twg ua li nuav mas tau quas puj zoo nkauj heev os. Tiam sis cov tsis zoo nkauj txhob mus dlaag, dlaag cov zoo nkauj xwb lawm. Qha rua no suav dlawg lawm. Tab sis no kuv mas kuv has ncaaj no na, tsam no tub Npis no tsis yuav li na, puab sib nrauj taag li lawm. Ces lub txim tes mauj rua koj li no lauj. Kwv Kub na, koj tes plhu dlub zag nua khaj tuas na, yog koj tsis pw xam rua kwv tij tes koj plhu dlub zag nua khaj tuas na. Koj yuav koj tus quas puj Zuag Xyooj no, nws tsis piv lav koj li lauj. Koj tham tus hluas nkauj twg los nws mus khais lav rua tus ub tus no ces puab muab coj mus pav rua nws tus quas yawg ces tus quas yawg xu sab tes muab pov tseg no na. Tawm yog kuv xav tas yog koj tus Zuag Xyooj no xwb os. Tsam no koj tus Zuag Xyooj no mas tshev txug koj nam koj txiv quav yeeb quav tshuaj li ub li no li lauj. Quas puj ces thaum kws ua neej zoo tes yog ob leeg mus ua tub sab tes ob leeg noj lauj, tab sis thaum twg yog koj muab nws nrauj tes nws khais lav kev tub sab tuaj ntag. Mas yog mej ua tub sab mas txhob coj quas puj mus ua tub sab lauj. Thaum zoo mas naj nub sim tawb sib npua qhov ncauj mas mus nyag tau ib tug qab los ob leeg noj, nyag ib tug npua los ob leeg noj lauj. Tab sis nub puav sib nrauj ntag tes quas puj khais lav has tas, kuv nam quas yawg nyag ib tug qab no ib tug npua no ib tug nyuj no, zag no nyag qhov no zag no nyag qhov no tuaj moog ntag lauj. Tes nws tsis paub qhov thaum nws nrug yus noj lauj, yus ua tub sab tes nws khais lav tuaj ntag lauj, quas puj lub xuj na. Tham rua peb cov txiv neej na, mej cov kwv lawm, mas tus twg ua tub sab mas txhob qha quas puj lawm, yus nyag yus noj yus xwb, txhob pub quas puj noj na, mas lwm nub sim nrauj mas quas puj txhaj tsis foob yus lawm. Qha mej cov kwv li no lawm. Mej ua tub sab mas mej txhob qha, ua yam kuv xwb os. Kuv li kuv ua tub sab ces kuv tsis qha quas puj li lawm. Tsis pub quas puj noj li, yus noj yus xwb, lwm nub sim nrauj yus noj yus, lwm nub sim nrauj quas puj txhaj tsis paub na, txhaj tsis foob yus, txhaj li tsis xiam piaj tuaj tom qab na. Ho yog yus ua tub sab yus qha quas puj tes ob leeg noj, lwm nub sib nrauj tes quas puj muab yus khais lav tuaj moog tes nyag tus twm los koj laib them, nyag tus nyuj los koj laib them li ntag dlog dliag. Mej Cov hlua mej yuav quas puj mej tsis tau nkag sab na. Mej ua li kuv xwb lawm, yus tub sab los tsis pub quas puj paub na. Tam sim no mas tau kuv hais li lawm, kawg muab Haam tsis paab yug li na, muab Haam tseem has tas yog maum Ntses Qaav hab koj hab kuv peb peb tug no yog peb tug phem no na. Tes mej cov hlua ua tub sab ua li kuv ua, yus nyag ces yus txhob qha quas puj na. Lwm hnub quas puj txhaj tsis khais khais lav yus na. Tam sim no tes koj tes tau quas puj tam sim no ntag na. Puab mauj Zuag Paj Thoj rua koj tes, koj tes tau quas puj, meb naj nub laib mus xab dees ua ke ntag lauj. Ob nub mas yav tag luag meb xab xab dees tej tam sim no ces meb sib, yog koj tau Zuag Paj Thoj ces meb yeej meem mus xab dees na. Li ntawd na, tham ntawd xwb. Muaj tsij sib ntsib dlua na.